Arve kejang ahutsi tovar ke-ik black topping asai keklem ajok Romphum lapen Rupai arat ning kangsamsi chepaklangpon. Sar ave oso chehok, meng ave phiju rengdok pu asar lamthe asonsi West Karbi Anglong number 112 Amri Legislative Assembly Constituency keparlo number 4 Socheng MAC Constituency angkang Romphum arong pen Rupai arong adak PMGSY atovar repairing keklembom along arve kejang ahut ta black topping klemvaret ajok hadak arat atum ningduk chipipon. Lapen Romphum arong lapen Rupai arong arat atum arve kejang ahut ke tovar black topping abang klemkledet tha. Athe sorkar atum seta aningkanvang ke nangpiver thekthe. Lasi non sorkar pen nangkepi ahut nangklempi pame nangji. Arve kejang ahutsi black topping klemvaret pulote irui bak ta damdedetji pu hadak black topping klemvoi atum aphan rong asor choningridun. Seta karjuji kali arnivang ta lapusi klembomlo. Seta bangso atovar along kam kelangdun abang ta methang Karbi amonit pusi than pachinipon. Seta rong asor choningri pen kipudun alam ke Karbi alam thekthe asonsi kachekrong puta pachinipon. Lapen emahang nangpachingmur prui abisar ke chokche. Athe Rupai arong Christian asan chom pensi black topping kechengponlo. Seta keklem ahut arve kejang kethepik ajok black topping tang ajo anta chethar thulaplo. Lasi netum rong asor ke nelam ador ave choningri pen chupudun ta arjuje. Lasi nelitum Socheng constituency arat ning kachetheklong local MAC Headsing Rongphar lapen man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan tame contractor aphan sodak hukum pira puthot kecheng pen kepaklem thuji aphan rongni arat choningripon. Pinpur ponme Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong pen kachingthur keklempon along contractor atum lapuson keklempidun ke CEM Doctor Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong aphan nongno kejo asonlo. Bangso atovar repairing along arnivang ta Hamren PWD engineer SO atum nangchelangdunde lapen lapuson aning keho amo kevangve a contractor aphan kam kepipedetji aphan hadak Romphum lapen Rupai arong arat atum choningripon puta Hamren pen nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Bimol Bey pen birta nangpale. Konat pen kevang atovar lo? Hamren pen. Hamren pen. Te nangli ketheklong ke la tovar kabonai mesen ma mate heno pulo nangli pu-ik ke? Along pen along e heno, lasi la kaheno adim an abang e cheselam thute pusi neli mathapo. Kelang dia. So tovar men tulo ni thok de. So tovar he. So tovar he irui si dolang. Te nelitum karjulong ateng de laso tovar bonai ahutsi thok pu kalang. Oh, kalang arve jang. Naro sini ta arve jang. Laso ahutsi kethok di. Oh. Arve jang thok rat le. Oh, nang chipu chipu thu he alanglitum ta mo nangchibonai thupo. La kaheno adim an e pu chipu chipu thu. Nangli laso to, mane bonai lang pu nangli ning kethe do ma? Bonai lang ne, bonai ne lo ne ning the bang ave seta. Nangchibonai lang pusi ningje ningje he. Selam atum bang e. La arve jang ahut keklem e nangtum pu un-e ma thangta? Pu kipu pudun lo. Ane mo nangcheselam thu proi tiklo, nangchethok thu te tiklo pusi kipu kipu he. Tangte ni laso tovar repairing hala aduk sapha pame ma? Aduk sapha, sapha pamelo. Nelitum ta hem adung mati. Ke thek thekdunlo. Ta, hala nangli atovar katiar atum amen chini ma? Neli ne thana chinine. Karbi ma, Karbi ma parok? Karbi. Karbi di? Karbi, Karbi. Ta, ta, choro lo. Hala machine na battery hi ata tangte lang ahut ke dak sinai bibi mati. Dak abang kopi arong lo? Dak ke Rupai lo. Rupai lo di. Ta. Rupai Sasan. Kithi rui aphrang pen lo klem. Oh, acha. Nelitum karjulong la arve kejang ahut ta kam klem klem pu ason ko-an ahok lo la? Klem ahok klem lo. Acha. Arve jang ahutsi la carpeting kethok lo ma? Oh, kalang. Anke la arve jang det pen kaheno do ma lason? Oh, do, dolo. Sap sap hedi. Te nanglitum pudunde ma rong arat atum? Rong arat atum dak ke mane pudam-et pulote kilu kelom aper thelang mati. Amatsi pudun abang ave, amat kethe keding atum ta nangpu pidunde pulote dak rong aso atum chipudun thekthe se saide la. Te nanglitum aman thang ke laso tovar ko-an bak lasting ni lo? La chiklo jon ta damde bon la. Chiklo jon ta damde di. Non chithi ri rap nangpilak chinghang thailo ke di. Chinghanglo, chinghang di me theklong bom si ong ba. Ta. Itum kachingkhone CM sir aphan ta chorolo. Doctor Tuliram sir aphan ta, anparta itum local MAC sir Singh aphan ta choro si boyfis tame contractor aphan itum bare bare lo. Je barikha apor ke carpeting akam klem nangne. Boyfis tame pini, ala non ekedin angbong lo itum nangklemdet. Lasi la keklem tang adim ta itum ta theklongpo. Lasi himi pin, lasi laso akam abang ington nangpo pusi, la non ekedin la barikha season abangke klem kedet nangji pusi. La achu, laso tovar ni-an si kene ke carpeting tanglo? Laso tovar ke irui. Irui lo. Irui lo. Ta la katiar tang adim kopi koson? Katiar tang adim ta heno pin. Non hala nanglitum. Pini ta arve jangboi. Pini ta arve jangboi non. Carpeting boi laso aphuthak nangpilo. Non Rupai pen Arleng nangkalulong pusitame non ta chethar-etlo. Apotsi netum choningri abangke. Tangte kopi apotsi laso tovar chethar-etlo? Kachethar abangke lake barikha apotsi carpeting. Arve kejang apor lo. Arve kejang apotsi carpeting apotsi laso tovar abang chethar-et. Arve kejang tong thok-et piat. Thok-et. Lapen kethok a-thickness ta bi-o. Lasi laso apotsi kaheno. Then, kedamtang apor ta netum pubomlo. Contractor aphan ta pulo. Anparta dak mini atum aphan ta pulo. Choningrilo seta alangtum abang arjuje pensi non abangke klempo. Contractor komatlo? Contractor ke Chetri. Akur ke? Ta amen ke? Amen ke Suresh Chetri pu ne pini. Arong kedak ne di? Arong Baithalangso. Baithalangso. Nangliphan sitame puthot dak nangtum media hoi pen sitame pini choningri tilat lethotlo je laso atovar abang non la arve kejang ahut abang carpeting abang klempidet. Ante pini ta arve kejang kopi pu? Pini ta arve kejang, non ta arve kejang bom. Lasi pini lethot sitame klem nangnelo pusi netum pudunlo. Te akam abang te ingtonkoklo mante? Akam ingtonte nang. Pubom seta alangtum abang kroikre. Lalo. Te so aphuthak pen, so dak pen kopi choningri ponji lake? So dak pen kachoningri ponji pu abangke dak itum local MAC sir Hesing Rongphar sir aphan ta choningri ponthulo, je alangli sitame laso aphuthak abang prapjin pen nangkelang nangji aphan alangli aphan ta choningri pon.